Jedna věc z živenia Jana Andrického, mojho wuja, on byl najstarší z bratrů mojej mačery. Nie je tak jara znata, a tohle smím snad tola o tom řečić, jak je jemu serbština, słowiańszczyzna dopomała, że je so won ze jadby we ruskiej mógł nauczyć. On był jako kapłan w Lipsku do wojska zczyniony, a je niekotre fronty dożywił, a przyjdzie potem do Zajecza, do ruskiego Zajecza, a tam aż do Moskwy. Tam dobiachu ci, albo zmiedziachu ci dzieci sobą pomagać rozwaliny rumować, a znowu twarzyć. Wszyscy chcą wiedzą być ekspercia, a też on, bierniż on nie wie się, jest to żaden murja, ale on je wiedział, że ma so jeden cel na drugi kłaść, a tak on sobą, kaž on praje się, sobą pomagał Moskwu natwarzyć. Ale on się się wiedział on. Jak on, so nie by jeszcze do Sybirskiej trzebał. A on je potem do biura nawody, do oficera, seine zase chodził, a ja mu dokumenty pokazał. Ja nie jestem Niemc, ja jestem Słowian. Ja jestem Serb. Ale tu wiedzą nie wiedzieć, że są też Serbia we Łużycy, ale jenoż južni Słowianie. Južni Serbia. To wiedzą Jan Andricki nie je prawie, że nie jest južnosłowiański, ale on by tola w niemski odrost. Ale najskierej on do cztery potem Ruscy też ryczał, tak, że są jomani bazyszo wierili, że je on Słowian. A jeno na jo woprawdzie puścichu, że smierzy się dnydowo ze czarem z Moskwy do Južnosłowiańskiej jeć z transportem. A tam przyjdzie zase do Lviva, jeno na, albo bieže to boze, to ja nie wiem, siedziachu tam wszyscy we kole, a tak jen praj, Jano, si ty to? On se obróci a praj. Jurjo, bieže to jo šulski przyjaciel z Radworja. Te meno mi nekaj, na vetniku bydlachu, on bieže Krauc. To še te meno še zase nucpane. Zabrodzene, zanechane, lumpate, kaž oni bychu, ale one se spoznaš taj. On je potom južnoslovenský zase na svoj, je smiel kemše džeržič, byže potom privilegované duchovné, byrniž katolský a nic pravoslavné, ale to šel nie hraje się tu rolu, byše zase tu kapłan, a Juri byše jeho ministrant. A tak dalej. Ja zapřijal. A to so, potom so jimaj, wobimaj, ze šlachči, so bušte puščinaj. Jan Andricki za swoje szulskiego przyjaciela sobu do Fuldy, tam by się on studował, a najpierw so da puścić do zapadnej niemskiej, do Fuldy.
tam oni potem chvíľu jako kaplan tiež zase dělal s bywšími kommilitонami, s bywšími kommilitонами a druhými. A potom Tola so tiež s svojim ministrantom Jurijem, píše městem Swing, Swing, so zase naučil do Serbov. To vyše po takým jenož možno, dokiaľ ju mohol obkručiť z Slovjan.